Ruovime. No, si võtta ka tuuri üles. Tule see tuuri, tule see piiraja peal. Pöörmete piiraja. See koht saame veel vähem üles. Kaas on põhjas, esimene käik on sees. Rattad kraabivad aani vähe. Kõik. Rohkem ei lähe. Oma pilv on ümber. Oh, nice. Ei saa. Mõttetu. Kärsa aisu välja. Mõttetu. Tuleb jalgadele anda lihtsalt valu. Ma tean, kus siin auto parkida, siin on kellegi maa. Ma olegi siia maa peale, kes see nii käib. Ma on tule ära sõita. Nii, alustame siis siit orgu minemist. Auto jätame siia, kuna me ei saanud sellest mäest üles enam. Rattad võttis ringi ja tuli tagasi tulla. Neli korda üritasime ja saime maksimum sinna, kus praegu kaia seisab. Isegi natuke vähem. Tagurdasime jälle tagasi. Lõpuks loobusime, et auto siia. Kuskil seal ranniku ääres on pilve läinud, mägedes on vähem pilves. Nii, selline näeb välja siis ilm. Siin on siis kohalike aiamaad. Nii, siit siis hakkab meie matk. Siis kokku peaks olema kuskil natuke rohkem vist kui 6 kilometrit, aga eks siis pärast ole näha. Palju meil see reis kokku tuleb. Matk, jah. Siit me üles enam ei saanud väga. Mõni mõtleb siin, et nõrgukesed ähivad, siis tegelikult on see ikkagi juba päris karm tõus. Kõik võkkaksid siin ähkima. Nii, ise me liigume siis siin üles poole ja meie järele tulevad sealt pilved alt poolt. Aga tahaks loota, et need pilved jäävadki sinna alla. Nad üles ei tõuse kõrgemale. Ilma ennustus lubas kõikidele Kanaari saartele päris hullu vihmast ilma või pilves ilma, kohalik ilma jaama. Ei pea olema iigel käbid. Ei pea. Ma olen siia nurga taha, siis ei paista see päike nagu nii kaamerasse. Ja. Inimesed käivad siin saare peal, teevad pilte kuskil suurte puude juures. Uhkustavad nendega. Ja me uhkustame selle puuga. Tunne, et see männi juurikas kasvab sinna kalda sisse. Kalda sisse kasvab just kui mingi see juur veel omakorda. Muidu ta kasvab täitsa sinna sisse ka. Muidu ta oleks siin ammu tuulega pikali lükatud juba siin nuki peal. Tavaim, lapse, mis see on?
ma siin nagu sellest hullu ei ole, et siin väga kuskile ei libi, see natukene korra libastab, aga vähemalt jääb tee raja peale. Nüüd lõbusamalt, kaamerasse lõbusamalt. Äge ju. Naeratage ka. Öelge, et see on nii lihtne ja kerge, oli siia tulla. Nüüd lähme uurime seda koobast. Ops. No, mingid kivid siin on. Oi, ma vaatan, kui kaugele see läheb. Oi, see läheb ikka kaugele. Jaa, päris pikalt läheb edasi. Kurat, kui pikk käik see on. Nii palju vett, vahepeal on siin sisse varisenud midagi. Ja ma ei tea, oi, kui palav siin on. Oh, kui udune siin on. Lõppu pole näha. Vaatame, mis siin sätendab. Udu. Vesi. Ma vaata lõppu, kui reha. Aga ma ei tea, kaugele ta läheb. Huvitav, et siuhukene käik on rajutud siia. Päris palju ka nagu taha minna. Ei taha, jah. Ma usun, et see vesi on siin suve. Ja siis mingid sambad on siin nagu imelikud ääres. Vaata, süksed. Siin. Nende päris aga käia. Ei saa. No, üldiselt on see mingi käik, mis läheb päris kaugele, ei tea, kui kaugele ja... Kas ta tuleb maa peale ka kuhugi, ei tea, just kui öelda. Võibolla saab siit kuskile maa peale ka. Palju soojam kui väljas. Jah, ütleme niimoodi öö üle veeta. Kui siia peaks jääma, siis on siin nagu... Jah. See on soojam kui õues, siin on väga soe. Magad siin liiva peal. No, mis iganes, no. Õues magad ka juba kivide ja liiva peal. Ja näed, siin kohas läheb külmaks. No, nii nagu... Peale kohe sellest on soe. Selle künka taga, jah. Nägime ära. Jah, ja kunagi on siin, näed, mingi toru on siin sees isegi. Põhjas. Ja mingi veerinn. Ja veerinn ka, jah. Miks see nagu hea on? Võt, ütle sa nüüd. Rahvas on ikka seal all veel. Jah. Vaata, meil on kivi lasu. Kivid on siit ülevalt kukkunud, kõik siia alla ja veerenud sinna. Sealt poolt lähme või? Jaa, lähme mööda seda põhja. Ja siit.
Jah, seal on nagu rada näha. Ma üritaks sinna astuda kuidagi. Käidud on siin, jah. Näe, leidsin üles raja. Ops. Ja nüüd ainukene tsivilisatsiooni jälg, see vana rehv, kes on selle siia pannud, ei tea. Kes on selle siia tuua viitsinud, ei tea.